Hi, so vondoag dise Video well ekj moaken äwa uterine fibroids. Uterine fibroids, daut sent muscle tissue, daut es von onse Muskeln, dee wausen hia to bieta. Un so, von onse Muskeln, daut es met een Klompen waut doa toop wausen deit, daut es een Knubbelkje waut daut jäwen deit. Un dee kaun aun de Waunt vom Lief wausen, dee kaun buten om Lief nopp wausen. Un daut es nich, daut es een Kjräft es, daut kaun woaren, oba daut es nich opp fa ieescht aum Aunfank nich Kjräft. Like, uterine fibroids sent nich Kjräft. So, woo kaun ekj utfinjen aus eena dee haft? Sea väl woat daut derch een pelvic exam, wan eena sien Buck woat nojeseenen un dee späaren seenen waut aules aunjeit. Derch soont kaun daut jesajcht woaren, hey, ekj jleew du hast, ekj sie mie secha du hast soont. Un dan waut dee oba toom secha stalen kjennen es met een Ultrasound derchdachen, met krakjt soone Maschien derchdachen, waut see wudden brucken derchdachen, wan see en aundre Tiet sent. Met soone wudden see daut vondoag kjennen fauststalen aus du hast ooda nich. Daut diagnosticar, diagnosen. So, yeah. Un waut fa Symptomen haben uterine fibroids? Waut sent dee, waut deit daut eenen doa aun? Wuarom deit eenen Schoden? Waut woat eenen dagdäajlich trubblen? Daut es bie de mieeschte Frues daut woat kjennen, some dee woaren äwahaupt kjeene Symptomen haben. Dee woaren dit haben, oba dee woaren kjeene Symptomen haben. Dee woaren never nich mol een Unjascheet spieren en äa Kjarpa, daut see dee haben. Un dee woaren oba haben. So, some woaren nich, woaren nich, waut veschiednet es. Some woaren oba sea, entwäda sea schwoare Räajlen haben ooda Räajlen haben waut dee lenja dieren doonen aus normal. Daut woaren met soone goot extra lange sennen. Un or pelvic pressure, daut see een bät soon Druck spieren aun de unjaschte Poat vom Buck. Doa een bät soon Druck spieren. Un uk daut see eendrachtich Wota loten motten, wan daut Lief jrata es, krakjt soo aus wan een Baby wausen deit em Lief. Daut Lief rakt opp, daut es jrata, drekjt aun de Wotablosen aun. Wan doa Knubbels sent, dan kaun dee enne Wotablos drekjen un eenen uk moaken, daut eenen foaken aun de Toilet fälen deit. Un eena kaun uk doaderch Rigjenweedoag un Beenweedoag kjrieen. Dus daut eenen soo leicht de Rigjen wee deit, ooda eenen de Been soo leicht wee doonen. Un uk Weedoag wäarent Sex, so wäarent Toopkomen, un daut doaderch woat Weedoag jäwen. So, wäa woat leichtet met dit Trubbel haben? Wäm kaun et leichtet trafen? Un daut sent Frues waut doa enne Joaren sent, waut toom Kjinja haben, waut äare Räajeljoaren sent. Ver de Wajchseljoaren, wan no de Wajchseljoaren, dan kaun daut een jewesset Enj fuat gonen. So, Frues waut doa dän Ella sent, daut äare Räajel kjrieen, daut dee Kjinja kjennen haben. Fa dee es daut, daut dee met dit trubblen kjennen. Un fa soone Frues waut doa mea Wicht sent, waut een bät, veleicht kjennen äwawichtich sennen. Daut es nich onbedinjt daut dit nu aule Frues dee woaren daut doaderch haben, wäajen daut. No. Bie some Frues waut een hechret Wicht haben, dee kjennen daut de Uasoak sennen wuarom. Un oba nich, uk foaken nich de eensje Uasoak. So, wan eena soo denkjt daut, okay, so hia es een Dinkj, daut es eene Uasoak fa wuarom dit passieren deit. Oba daut kaun nich bloos dit Dinkj sennen, daut kaun noch een ooda twee aundre Dinja sennen, wuarom daut bat hia kjemt. So, een Äwawicht sennen ooda een bät een schwoaret Wicht haben, daut es eent von de Uasoaken waut doa kaun biedroagen. So, daut es nich daut daut kaun bloos doaderch, oh, ekj sie nu extra Wicht, nu woat mie daut passieren. No. Uk Famielje. Wan eene Famielje ran deit, sea väl waut von jerät haben uk. Wan eene Famielje waut ran deit, daut Mama haft soont jehaut, ooda Sestren, ooda Tauntes un soo waut. Väl leichta daut eenen daut dan uk trafen kaun. Un fa Frues waut von sea junk aun haben äare Räajel jekjräajen. Waut haben too junk äare Räajel jekjräajen. En dise Tiet daut spält sikj woll emma jinja, daut Mejales emma jinja un emma jinja äare Räajel kjrieen. Un so, Mejales waut von sea junk aun äare Räajel kjrieen, fa dee kaun daut väl leichta. Un uk, waut uk dolla Mood, daut, nich mank ons Dietsche soo sea, woo ekj saj, Maun, oba doa woat enne Welt dolla Mood äwahaupt nich Kjinja haben, wan see nich wellen. Nich wan see nich kjennen, ooda irjentwaut un soo waut, wan see nich wellen. Un soone waut nich wellen Kjinja haben, un es et waut nich Kjinja haben, fa dee es et een hechret Risiko daut see eent kjennen. dise uterine fibroids kjrieen. Krakjt wan see never sent en aundre Tiet jewast. Un uk läach Vitamin D han. Vitamin D läach han, daut deit uk een Unjascheet moaken. Un daut kaun een leichta daut trafen. Un ekj weet uk, mank ons Dietsche es daut, daut es haulf een sea goodet Dinkj. Wie han leichta Kjinja, wua daut mäajlich es, at least een poa. Un wie doonen uk väl foakna, daut wie wudden een Goaden moaken han, irjentwaut buten sennen un daut ons Vitamin D nich wudd soo gaunz soo läach sennen. So, oba yes, Vitamin D läach han, daut kaun uk veuasoaken, daut daut leichta kaun bat doa komen. Un waut doa noch bie es, daut de Estrogen. Daut es wuarom see sajen daut eene Uasoak wuarom, wan de Frues de Wajchseljoaren derchgonen, dee derchjegonen sent no daut, dan fangen, wan dee uk han met de Trubbel jehaut, dan fangen dee aun to kjlanda to woaren. Daut dee vehungren, de fibroids, de Knubbels, dee vehungren un dee gonen wajch bie de mieeschte Frues. Un so daut haft met waut see sajen doonen, met Estrogen to doonen. Daut jeft je veschiedne Dinja, wua wie von daut PCOS un aulahaunt veschiedne aul jerät han, von onse Hormonen, daut es je Progesteron, daut es Estrogen, un doa sent de veschiedne mea. So Estrogen, daut es dee, wua see sajen, hey, dit haft met dit to doonen. Hia soo, es waut doahinja, daut met dit, tweschen dise beid, daut doa een Dinkj es, wuarom dit kaun passieren. So, Frues, wan dee de Wajchseljoaren derch sent, dee woaren dee aul von selfst aunfangen kjlanda to woaren, wan dee vehungren, de Knubbels. Un waut daut kaun veuasoaken dit to han, waut daut noch kaun vetrubblen, es Frues kjennen leichta Stalpen han. Wan dee met soo Knubbels doonen trubblen, daut kaun leichta veuasoaken, daut see eemol eene Stalp han. Daut kaun leichta Trubbel jäwen wäarent eene Schwangerschaft. Un daut kaun uk leichta, daut see woaren doaderch, daut et kaun een bät Trubbel jäwen un daut et doaderch leichta kaun operieet woaren. Daut see woaren eemol operieren, om daut Baby nämen enne Städ. Daut es wäarent Schwangerschaft. Un nich bloos aus see noch was. Oh jo. Un daut kaun uk väl leichta veuasoaken Anemia. Anemia es je wan daut Iesa em Bloot läach es. Un so, daut kjennen Dinja sennen, waut daut aula veuasoaken kaun, aules waut daut noch trubblen kaun. Ieescht hab wie Symptomen un dit sent Dinja, waut doa veuasoakt woaren kjennen doaderch. Un so waut see doamet doonen kjennen, wan eene Fru dise Krankheit haft, hia met trubblen deit, es fa some Menschen doonen, woo de Doktasch aun de Dinja nonkjikjen, doa woo et es, ooda doonen waut see haft em Plon to doonen. Soo, some Menschen, dee wudden je nich wellen aun Tiet woaren, so bie dee wudden see veleicht ea noch leicht no Birth Control, soo no Monatspellen foaren, om dee to vekjlandren. Monatspellen, daut haft uk Estrogen, wuaderch Doktasch daut krakjt sajen, daut weet ekj nich mea, wiels daut Monatspellen wudden fein sennen, wan dit aula toop aul met Estrogen to doonen haft. Oba daut woaren de Doktasch best bie een Trubbel han, frajcht dee jieren. Irjentwäa daut eene feine Erkjläarunk doatoo haft, daut well ekj en de Kommentaren seenen. Un ooda dee, soo de Tee aunsaten, oba daut jeft je veschiedne. Du hast de Koppane un du hast uk dee waut doa von Hormonen es. Fa disen Caso wudden see de Hormonen, dee waut doa hormonal es. Wudden see dee Tee aunsaten, nich de Koppane. Dee wudden see dee waut doa met Hormonen es. Un ekj deed fuaz noch noseenen, okay, so waut sent some naturale Dinja waut eena kaun doonen, om dit halpen äwa met tratar, dit äwa Sied kjrieen. So, Vitamin D fein han, so daut brucken, daut es goot. Vitamin A brucken es goot, nu uk Vitamin A un Vitamin D haft. Jreena Tee drinkjen. Doa hab ekj mea von jerät, wan eena siene Hormonen nich fein sent, Té verde. Daut sajcht eefach, daut eena kaun sikj eene Doos kjeepen, eena kaun sikj daut uk sest wua kjeepen, oba eena kaun sikj eefach gaunz eefach eene Doos kjeepen. Doa sajcht daut Green Tea aun ooda Té verde. Un ekj well mie sest een Luschtje metnämen, wiels miene Kjinja sent bennen. Un nu kom ekj eejentlich toom dit Video moaken, so ekj hab nu aul eemol jlikj Videos jemoakt. Daut es jo längst jemoakt, oba anyway. Nu wia mien Maun bennen met de Kjinja un ekj jinkj hia en eene, wie haben hia een bät eene Jaststow, een bät soo waut. Ekj well mie noch bäta moaken en dise Stow krakjt toom Videos recording. Oba noch es nich soo wiet jekomen. Oba ekj docht, ekj wudd hia wellen komen doonen. Soo, ekj well mie sest een Löschje metbrinjen, because mie spieet sikj latst soo, es wia nich gaunz aules met miene Hormonen fein enjestalt wia, soo ekj funk uk aun, jreena Tee to drinkjen. Un eena feelt sikj uk, jreena Tee, daut deit een Deel fa sien Kjarpa. Wan eena eene Uasoak haft, daut een, wan eena met siene Hormonen daut nich gaunz aules enjestalt es un een siene Wicht fangt aun opp to gonen, eena woat jreena Tee drinkjen, dan woat een siene Wicht uk wada aunfangen rauf to gonen. Un ekj bie mie, ekj spieed daut, ekj funk aun met Wicht aun een bät opp to gonen. Un de jreena Tee drinkjen, daut halpt daut wada rauf to nämen. Soo, doa wia ekj sea mootich met. Un uk eena spieet sikj nich soo oppjepust. Ekj deed äwa däm Meeble soo Koffe drinkjen, toom met aul miene Oabeit nokomen, aul daut, ekj jleew, wia mie too väl. Enne Städ daut, daut ekj dan leewa nu daut ieeschte zemorjes een jreena Tee drinkjen. Un eena feelt sikj nich soo oppjepust, un siene Mäl soo gausich un oppjepufft spieet. Un eena sikj nich soo drekjent. Ooda es een siene Mäl, dee es je noch mol, dan spieet sikj soo, man, mie es een bät voll, right? Un met jreena Tee, mie spieet sikj soo, daut haft, ekj kaun daut spieren, mie halpt daut fa daut uk sea. Un ekj wudd dan eendrachtisch een Kuffel zemorjes un een Kuffel zeowes drinkjen. Un wan sest nich proowen, ieescht zemorjes een Kuffel voll to drinkjen. Un oba anyway, soo, jreena Tee, dee deit halpen uk daut een sien, daut de Kiste nich kaun wausen. Soo, daut dee saul halpen daut dee nich wausen kaun. Un daut dee sikj nich soo fein näaren kaun, ooda waut maun sajcht. Un doaderch halpt daut, daut de Kiste met Besach noch mol, daut dee bät kjlanda woat. Un met de Tiet kaun äwa Tiet jeschauft woaren. Un daut eena sikj nich soo domm feelt doavon. Un turmeric, daut es anti-inflammatory, daut deit jo sea jäajen Inflammation em Kjarpa halpen. Soo, turmeric kaun eena uk aus een Tee ooda aus Kapseln ooda waut emma ennämen. Un daut saul een uk sea halpen fa, krakjt fa dit. Well, bie dise Dinja, wan eena sikj natural Dinja oppsieekjen deit, dee sajen, dit deit halpen, oba daut es nich soo jenuach aun Menschen studieet worden, soo wie kjennen nich 100% aules sajen, woo väl Frues daut wudd jeholpen haben, ut 100 Frues. Daut es, dee sajen, doa sent Studies, daut deit fein, oba dee woaren nich sajen, hey, un, jo, daut es väl, en de Bulb jinkj ut. De Doktasch woaren nich sajen, hey, nu dit woat befolen. Dee woaren emma fuaz ieescht no soo Pellen ooda soo, no soo waut foten. Oba turmeric, daut deit sea fein fa dit Groots. Uk jreena Tee. Dee sajen jreena Tee deit dolla aus turmeric, oba jo, turmeric wia fuaz daut tweede doa. Un daut dredde, daut weet ekj nich, woo ekj daut utspräakjen mott. Daut es een chinesische Hierba. Un daut sent vea, dree. Soo, daut es uk mau eemol. Oba jeweenlich es daut bloos een kjlien Stekj, aus vea es, soo. Daut es goot, ekj denkj, daut bemoakjt eena dan nich gaunz soo sea, trubbelt eena nich soo sea, soo, jo. Daut heet een Poly-Herbal Formula. Un ekj woa dän utspräakjen soo goot aus ekj kaun. Un dan woa ekj dise Bieta hia aula doa en de Comentarios, aule herbs, waut ekj doa nenn typing, soo, daut woa ekj dän doa jetypt haben. Dan kjenn jie dän doa finjen, wäa emma sikj dän seenen well. Jui Sui Fu Ling Wan. I don't know woo oajch ekj dit utspräakjen doo, but ekj woa dän doa uttyping, wäa emma sikj daut well noseenen, wäa emma sikj well seenen, daut see sikj irjentwua soo kjennen, kjennen. Doa kjenn jie mie dan een bät, un wan see sikj kjennen een bät äwa mie lachen. That's okay. Mie lacht daut uk. Daut woa wie toop lachen. Anyway, so de näakjste es Vitex. Vitex, weet ekj, woat fa mea Veräajlen uk jebrukt. Un dan weet ekj uk eent von siene jreene Tee, uk Vitex. Daut wieren uk beide sent waut fa PCOS fein wieren. So Vitex, daut deit lang un eng uk halpen fa dit enstalen. Un ekj well mie äwa dän bät doa spoden, de Video nich gaunz soo lang woat, jo. So Vitex, daut es, woat fa veschiedne Dinja uk jebrukt fa, toom Dinja enstalen, fa wan et met de Räajel to doonen haft, wan et met Lief to doonen haft un aul daut. So, un dan es doa Black Cohosh. Black Cohosh, daut woat uk fa veschiedne Dinja mank, un uk waut met een reproductive system, met de Räajel un aul daut to doonen haft. Un sien Lief un aul soont daut. Un dan sent doa noch Dinja waut eena kaun äten, waut eena halpen doonen. Doa sent Wiendruwen, äten halpt. Un jie weeten, dit woat veleicht nich soo sennen daut, hey, dit woat mie miene Krankheit ooda dit gaunz aufdriewen, oba dit woat halpen fa dee. Un so jo. Un halpen. bäta, een bät bäta woaren, es bäta aus wan et besonda schlajchta woat. Un wan eena sikj eene Krankheit kaun een bät bäta moaken ooda even bräakjen kaun, daut es emma bäta aus schlajchta woaren. So, Wiendruwen, dee sellen halpen. Mulberries, mulberries, mulberries. Ekj weet nich daut nu, wiels mien Vestaunt mie daut nich kaun sajen, waut daut, Mulberry. Mulberry. Un uk peanuts. Peanuts äten. Daut saul halpen, daut de Kjarpa, daut de Knubbel nich kaun soo väl Krauft kjrieen toom jrata wausen. So, daut es waut dise latste dree hia sellen halpen, daut see, woo daut saul enne Staut sennen. Un een aundre tratamientos waut doafäa sent, waut de Doktasch uk wudden, wan soone Dinja aus dit ieescht aul nich halpen doonen, waut de Doktasch dan wudden doonen, wan see eefach, maun, eefach waut dolla waut doafäa doonen es uterine artery embolization. Wan wie wudden, wie haben sea, sea väl Odren en ons Kjarpa. Un daut jie mau jehieet haben, Blootodren em Been, daut see dee ruttranen doonen, ooda daut see dee, een aundra procedure es daut see wudden dee doonen een bät waut nenspretzen, daut dee gaunz doot es, daut de Kjarpa sikj doa fresch wausen deit. Doonen een bät soo rom. So, un dise Knubbels, dee motten uk Bloot haben, wan nich kjennen dee nich wausen, dan vehungren dee, dan woaren dee doot. Un wudden see dee doonen een bät nenspretzen, toom daut dise, de Blootodren toogonen, daut dee nich mea dise Knubbels feeden kjennen. Daut de Blootodren waut eenem fälen doonen en sien Kjarpa, dee woaren dan bloos wieda romwausen. So, daut es een tratamiento, dee dieet mau bie eene Stund. Un daut es uk, na, waut? So, dee dieet mau bie eene Stund un daut dieet nich soo lang, daut du von diene Been auf best. Daut es nich gaunz soo aus wan eena eene Operation haft, soo eefach oppschnieden un dan mott wachten, bat daut aula jeheelt es. Wiels daut sent väl kjlandre Bieta, dee kjennen een väl dolla bloos daut schwind doonen un dan daut äwa see, un dan foadich es doamet. Un uk met high intensity ultrasound, waut daut krakjt fa een tratamiento es, weet ekj nich. Oba waut dee irjentwaut Strolen doonen, krakjt doa no dän Knubbel, bat dee vebrent es ooda vedeift es. So, daut es waut see noch kjennen doonen. Un myomectomy, daut es wua dee wudden een de Knubbels eefach loosschnieden. Wudden see eene Surgery doonen, dee wudden bloos de Knubbelkjes doa loosschnieden. Dan wudden see een kjlienet Lochje moaken un dee wudden doa bloos dän krakjt loosschnieden. Un dan es doa waut noch eene hysterectomy, dee wudden waut dee kjennen doonen, daut Lief gaunz rutnämen. So, eene hysterectomy kaun dee veschiedne doonen. Dee wudden mol dolla doonen, foten doonen, woo von ella de Fru haft, woo oajch daut es. Un wan see well Kjinja haben, Fru es waut noch nich Kjinja jehaut haft, ooda jankren no Kjinja to haben ooda irjentwaut, dan wudden see proowen, soo een aundre Wäaj ieescht mol to doonen, ea see no dit foten wudden. Nu eene hysterectomy. De aundre Option es, waut de beid, waut ekj säd, de uterine artery embolization un de myomectomy. Dee wudden see, ieescht wudden see Medizin proowen, daut nich schauft, dan wudden see no dit foten. Un wan dit dan noch nich schauft, dan wudden see no eene hysterectomy, no een Lief rutnämen kjennen. Un met daut wudden see kjennen, jeweenlich bloos, es, foaken wudden see bloos daut Lief rutnämen, bloos daut Lief aun sikj selfst. Un noch mol wudden dee daut Lief met dän uterine, met dän Uterus toop, ooda dän Hauls. Daut meent je nich, daut de Fru nich mea kaun Sex haben, oba daut meent, daut äa Uterus met de Cervix un daut woat doa fuatjenomen. Aul daut waut äwa Sied wia, dan kaun, wan daut doa fuat es, dan kaun doa nich mea een Knubbel wausen. Un soone Dinja aus dit, wan de Fru aul dicht bie Menopause wia, dan wudden see dit uk nich soo leicht doonen. Dan wudden see leewa bloos wachten, okay, seenen met aundre, bat doa to kjrieen, bat dee bat Menopause un doaderch es. Un dan daut de Knubbels dan von selfst wudden veschwinjen. Woo see met dit wudden noch leichta doonen es, wan de Fru haft dise Knubbels un dee wausen soo bosich hastich, daut see wudden soo denkjen, hey, dit kunn eens Kjräft sennen. Ooda dit kunn Kjräft jäwen. Ooda daut sent nu aul, man, dise Knubbels ooda dis Knubbel, daut es nu bloos aul mearere Punt schwoa, mearere Kilos schwoa eefach aul. Un daut hinjat de Fru sea aun äa Läwen, daut see väl mea Weedoag un aules haft, dan wudden see sajen, hey, wudd dit eent eene Option sennen, dit to doonen. Un ooda see wudd leichta met Bleeden ooda irjentwaut, see wudd Trubbel haben, daut nich unja Kontroll to hoolen schauft. So, daut es waut, bät aula waut uterine fibroids sent. Ekj hop, ekj hab junt hia Dinja wua ekj kunt sajen, waut junt waut jeholpen haben, wua jie haben waut von lieren. Ekj well uk waut Videos moaken, ekj kaun daut nich too, nu von dee, nu well ekj fuaz, wäarent ekj hia soo sie. Ekj hab mie de aundre poa aul utjeplont, mie de Notes aul jemoakt un aules. So, daut well ekj fuaz doonen. Un jo, nu well ekj wada soo een bät aunfangen, doabie to bliewen, un met miene Videos to moaken. Un jie irjent een Thema haben äwa eene Froag ooda äwa irjentwaut, waut jie wudden jleichen to hieren, lot mie daut wellich weeten. Schrieft daut wellich en de Kommentaren nenn. Ooda ekj hab hia irjentwaut utjeloten. Wan ekj hia waut utjeloten hab un jie wudden jleewen, hey, dit wudd mea Menschen fälen to weeten, schrieft daut wellich en de Kommentaren nenn, daut de Menschen daut uk kjennen seenen. Un daut uk lieren kjennen un ekj daut uk wellich lieren kaun. Wan dit Thema, daut hab ekj nu aul stoot. Noch mol es doa een Dinkj, un daut well een bloos nich gaunz jeroden, ooda waut eena mott sajen. Un hia sent wada Dinja, eena wist, oba eena wist nich krakjt woo to erkjlären, ooda waut eena daut 100% nich krakjt rajcht vestonen. Veleicht bliewen mie doa noch een poa Dinja sennen, oba nu jinkj mie soo, okay, so, nu es mie soo väl, daut ekj jleew, ekj kaun een Video moaken, daut ekj nich Menschen woa eens irjentwaut onrajchte Information jäwen, wan daut jankat mie onbedinjt nich. Wan, un dan noch, emma wada, emma wada kjemt niee Information rut, so hopentlich hab ekj junt goode, nieeste Information jejäft, daut ekj nich woa junt eens vedreien ooda irjentwaut. Oba soo es emma, wan jie Froagen haben ooda jie haben irjentwaut met dit, irjentwaut Trubbel ooda soo waut, foat nom Dokta. Doot nom Dokta foaren un daut dee junt doa halpen kaun, daut jie junt kjennen bäta feelen un bloos eefach de baste Jesuntheit haben, waut fält. Un jie een Dokta haben, waut nich jlikjt, wan jie Froagen doonen, of course, dan sieekj jie een aundren Dokta. Un wan een Dokta es doa toom een halpen, een sien Kjarpa to vestonen un seenen, waut kaun ekj doonen toom mien Kjarpa sikj daut baste feelen deit? Waut kaun ekj doonen toom jesuntste sennen? Un so, jo. Hopentlich hab jie irjentwaut jelieet. Un dan seenen wie ons en daut näakjste Video. Bye.